Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio PRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 8 dari bulan 4 begulai enggau aku Sami Ipat. Sarawak deka majak ngangkatka pemanah sistem pengesahan kesahan kayu Sarawak SLTPS enggau pensijilan pengurusan hutan FMC dikena nangkup peminta antarabangsa. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke jam ke diatu orang ketiga udah dikemendar ke endur nentuka pemanah enggau gaya penerima ba market pasal sistemnya. Datuk Amar Awang Tengah madah ke tu setipak enggau pemutus menua Sarawak ti ngempu FMC nya nguasa semua lisin ngulihka kayu batang di menua tu ba timpuh ti panjai lebuh datai ba taun 2022. Iya madah ke industri kayu napi mayuh pemar kelebih agi enggau gaya ekonomi dunya enggau politik ti enda menuku jam ke diatu lalu diumbaka inisiatif anti-subsidi ke diletak menua pengguna kelimpah ari besemekih enggau pengeluar baka Indonesia, Vietnam enggau China. Pemansut asil kayu batang ari kampung ke ditanam pun kayu baru bisi susut 5.73 juta meter padu ba taun 2019 ngagai 4.33 juta meter padu ba taun 2020 ngujungka perkara nya mai empas ba market papan lapis dunya. Datuk Amar Awang Tengah madah ke eksport papan lapis Sarawak ke Jipun mega bisi susut ari 2.11 bilion ringgit ba taun 2019 ngagai 1.97 bilion ringgit ba taun 2020 ngujungka menua Sarawak ukai pemekal papan lapis ti beguna benar ngagai menua Jipun. Iya mansutka jaku tu ba pengawa begelumu Opis Pemansang Kayu Ramu Sarawak di Kuching. Projek ngangkatka pemanah sistem parit ba Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chenghua Tudan Miri mujur dipejalai serta dipelaba tembuk dalam bulan 6 tu. Menteri Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madah ke pengawa ngaga parit semin betudung ke panjai 109 meter tu dikena nganti parit tanah ti ayan segenda ke belabuh digaga kenyau 1 bulan 2 tu tadi. Projek baruh transformasi luar bandar RTP Dewan Kaunsil Negeri Senadin tu digaga guna ungkus RM250,000. Datuk Lee ke bisi datai ngabas mansang projeknya mega mantai ke pengaga ati iya laban projeknya dia tu dah tembuk 95% serta ulih tembuk penuh 2 bulan tumu ari timpuh ke diletak. Ku iya, projek tu dipejalai ke udah gerempung apai indai enggau pengajar sekolahnya ti madah ke serbana diri serta minta pihak ti bekaul ngangkat ke pemanah sistem parit tu. Projek nyerurik rumah panjai Andi Lubuk Besai Entayuh Julau ke bungkus RM150,000 udah dikemendarkan dengan projek transformasi menua pesisir RTP Dun Meluan ke tahun 2021. Adun Meluan Roland Duat Jubin madah kagih belanja tu dikena nganti atap sepindik 27 buah pintu rumah panjainya. Roland Duat madah ketiga pintu agi udah tembuk di Seruri kena 17 hari bulan 12 tu kemari nengah program ngangkat ke pemanah rumah rakyat serantak Sarawak 2020 Dun Meluan. Ia mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tinemuai ke rumah panjainya di Julau. Berbaunya tuai rumah Andi berterima kasih ngau bantu ke diberi kalai bantunya udah ngelempung kagi tating sida. Aku tu cukup pasai gaga ati laban ke udah beri hari YB Adun Meluan peruntukan 200,000 menukar atap kami. Ba program bukai, Roland bisi nyerah ke cek RM8,000 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau Rumah Sylvester Andy ngambi bisi dikena berjalai ke program sida ke taun tu. Bala kontraktor ke dipadu Upis Air Menua Pesisir Jebalt bagi Menua Sri Aman benung nganti pam ba modul 1 Loji Air Bayai di Sri Aman Jebalt Sri Aman ba sepengkah penerang madah ke projeknya udah dipejalai kenyau hari 29 bulan 3 nyentuk ke 26 bulan 4 tu ila. Tundang sebagi hari skop kerja projek nyeruri loji air bayai ti bungkus 21.5 juta ringgit. Projek tu ujung ke air ba sekedak kanandur di Sri Aman terjanggal kelebih agi ba ndur ti tinggi ngau ba ujung sistem batang paip. Nya alai mensia mayuh ke diau ba kanandurnya ti suntuk air tau bertelefon terus ngagai J-Bulb Sri Aman ngena lumur 083 321 155. Jam ke diatu projek nyeruri loji air bayai udah 68.60%. Tu nyengkaum nyeruri Modul satu, Modul dua enggau Modul tiga loji ai nya. Pengawa nambahka Modul empat mega benung chakah dipejalaika bala kontraktor dikena nambahka penyampau ai ba loji ai Bayai iya nya ari 33.33 juta liter sehari ke 53.33 juta liter sehari. Projek tu diadang tembu ba suku kedua taun tu. 132 iku bisi nerima Darjah Kebesaran Bintang enggau Tanda Pangkat Menua Sarawak ari Tuai Pemakai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud sehari tu tadi beserimbai enggau hari pengada iya ke 84. Empat iku orang dulu nerima Darjah Pegawai Bintang lalu ditangkanka lima iku orang nerima Darjah Pegawai Bintang Kenyalang. 19 iku pengereja pengawa perintah menua enggau perintah besai nerima Pingat Perkhidmatan Bakti. Ditangkanka 21 iku nerima Darjah Ahli Bintang Sarawak enggau 19 iku nerima Ahli Bintang Kenyalang. Lalu 20 iku orang nerima Pingat Perkhidmatan Terpuji enggau 29 iku orang nerima Darjah Bintang Sarawak. Pengawa tu diatur ba Dewan Besar Astana Negeri di Kuching, mega digulu Toh Puan Datuk Patinggi Rakat Kurdi Taib. Program meri tuchuk vaksin COVID-19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi COVID-19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin COVID-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin COVID-19. Besau meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru. Pengawa besembiang ba masjid enggau surau ba semanjai bulan Ramadan nyengkaum solat sunat tarawih dikemendarka tang patut nitihka prosedur operasi standard SOP ke udah diletak Penulung Menteri ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madahka Opis Islam Sarawak MIS mega udah ngeluarka jaku tesau pasal pengawa nya. Datuk Doktor Abdul Rahman madahka solat sunat tarawih enggau tadarus ke diatur ba surau enggau masjid diungkup ngagai kaban komiti nyentuk ke pukul sepuluh setengah malam. Kelimpah ari nya, penyampau jemaah enda tau lebih ari setengah pemesai surau enggau masjid tauka maksimum 200 siku jemaah. Lalu pengawa baka muka puasa, moreh, tauka besahur ba surau tauka masjid sigi enda dikemendarka. SOP baka nyaga takah entara bala jemaah enggau ngerikut penyampau orang ke datai mega patut dikemeran dikena nagang pengelekai igi penyakit COVID-19. Datuk Doktor Abdul Rahman mansutka jaku tu udah ti ngabas taba projek kandang DBKU di Kuching. Ngenang pengawa bejual ba kandang rumah semanjai bulan puasa tu, iya madahka pengawa nya enda ditagang Tang patut nitihka SOP ke udah diletak ke alai orang dagang patut nyendiaka aplikasi MySejahtera sereta nentuka pengawa sida enda nekul arus pejalai alun. Iya madahka sida DBKU deka seruran matau dikena nentuka orang dagang nitihka SOP. Kemari DBKU mansutka penerang pasal nginsil Bazar Ramadan di Satok, Semarak enggau Sukmaria berindik ari kes positif COVID-19 ba kandang endur nya ti agi mayuh. Berita COVID-19 di Sarawak. Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN netapka atur mindah betagang ti belebas PKPB di Sarawak ditampung baru berengkah hari 13 nyentuk ke 26 hari bulan 4 tu ila. Pemutus nya digaga udah ti berundingka penyampau kes positif di Sarawak ti agi mayuh. Berebak menya sehari tu bisi siti kes pemati ketegal COVID-19 ngujungka igi penyakit tu udah nabanka 117 iku nyawa naka ke diatu. Sehari tu mega bisi 211 iti kes baru positif ngujungka penyampau kes positif COVID-19 di menua tu manggai 18,707 iti kes. Opis Pengerai Menua Sarawak netapka sehari tu bisi dua kluster baru, iya nya Kluster Jalai Kapitan Merudi enggau Kluster. sereta Disko Seratok. Lalu berengkah ari pegila lumur telefon COVID-19 JPBN Sarawak iya nya 082 443 991. Di Sibu, 40 iku orang kena kompaun ketegal enda nitih ke prosedur operasi standard SOP Atur Mindah Betagang ti Belebas PKPB. Kepala Polis Pelilih Sibu, Assistant Commissioner Stanley Jonathan Ringgit, madah ke semua sidanya kena kompaun lebuh operasi matau dipejalai ke ba sepengkah palan dagang ngimbai Jalai Adam. Assistant Commissioner Stanley madah ke ba operasinya siko orang kena kompaun RM10,000 lalu 39 iko orang kena kompaun RM1,500. Kelimpahnya kedai makainya mega ditemu dibuka lebih hari jam ke udah diletak. Semua sidanya ditan nitih ke atur 11 Undang-Undang Nagang ngau Nyaga Penyakit Ti Tau Berampit Bracket Lumur 4 2021 ketegal agi ba kedai ti dibuka lebih jam ba kandang PKPB. Operasi matau tu dipejalai ke raban polis ti betuai ke Kepala ba Unit Penagang Penyalah Enggau Pengelikun Mensia Mayuh IPD Sibu DSP Arifin Bahar enggau penerit adat ari Majlis Perbandaran Sibu. Berita tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu, anda ndak ingat register diri ngau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Ngau tu aku Samipat madah ke diri mupuk dulu.